Mugire mukurikirane Radiyo Cirimoso, isoko ry'ukuri. Turongeye kubaha ikaze, nshuti bagenzi mukurikirana ibiganiro vya Radiyo Cirimoso. Ikiganiro kidasanzwe c'uyu munsi, igenekezo rya 18 Kigarama, muriko mugishikizwa na Eliya Nindere yafatanije na Dismas Bizoza, tukaba dutegurirwa ibiganiro na Emmanuel Nkuru Nziza. Ikiganiro c'uyu munsi turabandaniza aho twari tugeze inyuma yaho dutanguriye gutanga umwidondoro w'abatutsi bishwe muri Gitugutu 93, tukaba twibutsa abatabizi n'abavyirengagiza ko abo batutsi bishwe n'umugambwe Sahwanya Frodebu, akaba ari wo wavyaye CNDD FDD idufukamye mu ndu y'umunsi. Abo bose bakaba bavyawe n'umugambwe w'abakozi, ari wo ubu akaba ari wo wabivye uwo mugera w'amacakubiri. Muri uru rukurikirane rero turaza kubandaniriza aho twari tugejeje, aho twabahaye amazina ya bamwe bamwe mu batutsi bagandaguwe muri province ya Kirundo, muri komine cane cane ya Bwambarangwe. Uyu munsi turaza kubandanya n'imisozi tutari twavuze. Tuributse ko ibiganiro vyacu mushobora kubisanga kuri Facebook, kuri YouTube hamwe na X. Reka dutege yompi mugenzi wacu Dismas Bizoza abidushikirize. Turabandanya tubamenyesha amazina y'abatutsi bagizwe n'abana, abagore, abatama n'abatamakazi bagandaguwe muri komine Bwambarangwe ku misozi tutavuze. Ku musozi wa Rusara, Ruhoruhoza, Rwasa, Nkandana, Mbanza guseruka, Mirenzo, Wizere, Ngabonziza, Ngendahayo, Sindayigaya, Mutete wabo, Ndizeye, Mberamihigo, Nyabenda, Nkunzumwami Rashid, Mukawera, Banyakumutima, Muvunandinda Jean Claude, Manishe Zacharie, Nkundabahizi Sylvie, Ruberintwari, Nkundabahizi, Kubwimana Genevieve, Rukerandanga Ferdinand, Ngendanzi Marie, Mugisha Evariste, Mukambanze, Niyonsaba, Nirera, Nsabimbona, Ngarambe Zacharie, Nsabimana Gerard, Byagatonda, Birunda, Nabukenji, Nyabenda Audace, Nzibusa Marie, Ngabonziza Joseph, Ngendahayo Maker, Minani Generose, Nashengero Therese, Macumi Lucien, Mukantare Generose, Ntahiraja, Kanyambo, Manirabaruta, Rwasa Joseph, Muheto Deo na Rwasa, Minani Rwasa, Nyabenda Rwasa, Kadakura, Sibomana Zacharie, Macumi Rwasa, Bwangendanye Marceline, Sibomana Vincent, Sibomana Renova, Miburo Sibomana, Kirimi Janvier, Sikogukira Severin, Nabutono, Rutaburingoga, Niyondero, Dabitegamaso Bernard. Ku musozi wa Buhoro, amazina y'abatutsi bagandaguwe yashoboye kumenyekana ni Nsabimana Emmanuel, Mageregere Leopold, Ndayizeko, Funeri Joseph. Ku musozi wa Buyenzi, abantu bagandaguwe ni Barasegetera, Ntimpirangeza n'abana ndwi, Burebure, Nitunga Angele n'abana batanu, Naromba, Kiyanda, Ngoga, Mukandori, Minani Martin, Hatungimana, Macumi Edith, Bukuru, Ryumeko, Kabanyinya, Mukerabirori, Karibwami, Na Muyuku. Ku musozi wa Budahunga, abantu bashoboye kumenyekana bagandaguwe ni Nyabuhinja Raphael, Ruribike Pasteur, Ntidendereza Innocent, Gasongo Feruzi, Ntidendereza Efazi. Ku musozi wa Mugongo hagandaguwe aba bakurikira: Mafyuguru n'abana biwe batanu, Ruberintwari n'umwana, Nikora, Macumi Angel, Kasha Marie, Mutinka, Gaudence, Ntakiratse Pascal, Nkurunziza, Ndori, Butima, Buzoya, Rudashitse, Kabura, Rudashitse Eri, Inancuro, Emilienne, Nyamurushwa, Nahimana, Ntamarara, Miburo Anselme, Hakorimari. Ku mutumba wa Gasave hamenyekanye aba bakurikira: umupfasoni Nzigamasabo, abana batandatu ba Nzigamasabo, Mukezangango Joseph, Ntirandekura Leonidas. Ku musozi wa Bunywera hamenyekanye aba bakurikira: Kaje Karemerwa Jean, Kaje Karemerwa Frederic, Manirabaruta Claver, Kaneneri, Kaneneri kandi, Nkunzimana, Ruzagiriza Lucien, Rukerandanga Richard, Mushengezi Jean, Njamubiri Stani yari umwigisha, Jamuburi Gabriel, Rutaburingoga na Bugwingwiri, Singirankabo, Ntabukene, Baranyizigiye, Banderembako, Ngabonziza Leonidas, Ntirandekura, Nirere, Sebaganza Olivier, Gisi na Nabutonde. Ku musozi wa Kimeza naho aba bakurikira nibo bashoboye kumenyekana: Bankunguka Leonce, Rudashize Eri n'abana biwe batatu, umupfasoni wiwe Rudashize, Miburo Sebastien n'abana biwe batatu, Rudahuza n'umwana, umupfasoni Nyabenda Pasikazi n'umwana wa Nyabenda. Turakengurukiye mwese mwakurikiranye kino kiganiro ca Radiyo Cirimoso. Naho ubutaha, tugire Uburundi buziriho nyabwoko. Murakoze cane. Iyi mwariko murumviriza ni Radiyo Cirimoso.